esizini ephelileyo. Ima nangamakhosi ebuya ibhola enhle ngoku ayithi Kaizer Chiefs bayigoba lapho iGodaro pasa la bola kuPule Pule wathogqiba space efuna impendulo vele pha pasi ibhola sikinga yase Dobsonville Stadium akalila dlala ibhola ihamba phansi ngoku namabini iStellenbosch neKaizer Chiefs sesiqiniseke seyintuba kubonakalisa ubuchule bopasa kwebhola ngakuvele pha opasa ibhola enhle uvele pasi yakhe emfutshane vele pha shidoda ngasemva asane atogqiba ihlaba kakuhle namhlanje bayamkhupha bathi akho zakho utshintsho lenziwayo kodwa amanqaku asamile ebhodini 3 Kaizer Chiefs not Simba where he's really entertained along with Shabalala. Kaizer Chiefs Sirino ayityhala la bola ityhalela uvele pha lemizuzu mihlanu mhlawumbi iKaizer Chiefs ingabhaqi nqa waphinda kwakhona neswelele ibavimbile ngolwesithathu vele pha hamba lo bhola uvele pha wathi ogqiba wayibuyisela vele pha Orifrost akhange badlale namhlanje Amfundo Vilakazi sebenzile manje uvele pha ufike wayenza into yakhe kwiKaizer Chiefs